Hakarak aproveita oportunidade ida-ne'e esklarese ba públiku relasiona ho detensaun ne'ebé husi parte PNTL nian halo ba estudante sira iha kampus sentrál UNTL, wainhira estudante sira ezije sira-nia direitu. Tanba ne'e, em primeiru, antes ba iha esklaresimentu ba iha detensaun ne'ebé PNTL sira halo ba iha estudante sira, hakarak esklarese ba iha públiku, sivitas akadémika UNTL, inklui estrutura Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, katak asaun pasífika ne'ebé asosiasaun akadémika organiza halo hahú husi dia 9, la'ós tanba iha interese atu hatún ema ruma maka ka hasa'e ema ruma, maibé asaun ne'ebé mak estudante sira halo iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e ne'e atu kumpre três pilares akadémika, liuliu iha kontrolu nian, tanba asosiasaun akadémika ho estudante sira haree katak kondisoens iha Universidade Nasionál Timor la'o hakdasak, i ke presiza tebes intervensaun estudante nian ba iha universidade. Tanba ne'e atu esklarese ba públiku katak asaun pasífika ida-ne'e la iha intensaun atu hatún ema ruma ka hasa'e ema ruma, i nein iha ódiu pesoál ba sujeitu ruma, mas asaun pasífika ida-ne'e estudante UNTL ezije nia direitu relasiona ho kontribuisaun ne'ebé sira fó ona ba iha parte universidade nian. I hakarak atu hatete katak kontribuisaun estudante nian, antes ne'e, estudante husu iha pontus tolu ne'ebé ke públiku presiza hatene katak relasiona ho osan kaixa UNTL nian, ezijénsia estudante nian atu husu de'it katak baze atu asesu osan kaixa UNTL nian ne'e oinsá, baze atu ezekuta osan kaixa UNTL nian ne'e oinsá, inklui relatóriu sira ne'ebé maka durante ne'e universidade, atividade sira ne'ebé universidade ezekuta, tenke aprezenta relatóriu, la'ós ba estudante hotu-hotu, mas tenke aprezenta ba reprezentante estudante nian. I aproveita okaziaun ida-ne'e, hakarak responde ba magnífiku reitór ho vise-reitór asuntu administrasaun finansa, ne'ebé hatete katak pontu sira ne'ebé mak estudante sira-nia ezijénsia sira aprezenta ona, ha'u hakarak esklarese iha ne'e katak informasoens rua ne'ebé mak hato'o husi estrutura universidade ne'e la loos, ne'e la loos, tanba saida mak estudante sira aprezenta, sira la ko'alia tuir saida mak estudante aprezenta. Relatóriu mak ida-ne'e, ha'u bele hatudu ba kolega sira katak ezijénsia estudante nian husu atu esklarese fontes tolu ne'ebé mak ohin estudante sira ezije, mas, enfin, sira aprezenta de'it osan montante kaixa UNTL nian ba ita. Relatóriu mak ne'e, i ba ita la'ós problema ne'e osan kaixa, mas problema ne'e atu asesu oinsá, atu ezekuta oinsá, inklui relatóriu sira durante ba atividade. Tanba ne'e atu responde ba iha magnífiku reitór ho vise-reitór administrasaun finansa katak sira-nia intervensaun ne'ebé hatete dehan buat hotu-hotu aprezenta ona ne'e la loos. Dokumentu mak ne'e. I segundu mós, hakarak responde ba iha dekanu Fakuldade 10 katak labele ameasa estudante sira. Aproveita ne'e hakarak manifesta katak ba dekanu Fakuldade 10 iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, labele ameasa estudante sira bainhira estudante ezije sira-nia direitu. Tanba kazu ida-ne'e afeta ba estudante sira. Segundu, ba dekanu Fakuldade 10 labele tenta ameasa asosiasaun akadémika. Dala ida tan ba dekanu Fakuldade 10 labele ameasa asosiasaun akadémika, tanba asaun ne'ebé mak estudante halo hasoru universidade, la kleur tan sei halo mós ba estrutura Fakuldade 10. Tanba aktu sira ne'ebé sira komete, evidénsias lubuk ida ne'ebé mak ita iha katak dekanu sira mós abandona ema nia monografia, ameasa estudante sira iha ezame, inklui la halo korresaun ba estudante sira-nia monografia. Tanba ne'e, husu dekanu Fakuldade 10 katak labele ameasa estudante sira wainhira estudante sira ezije sira-nia direitu, i labele mós ameasa asosiasaun akadémika. I hakarak mós responde katak sirkulár ne'ebé mak iha asosiasaun akadémika la kumpre ba sirkulár magnífiku reitór nian ne'ebé tenta atu kansela asaun pasífika. Tanba Sirkulár ida-ne'e tenke válidu ba dekanu sira, tanba administrativamente dekanu sira ninia superiór hierárkiku mak magnífiku reitór. Tanba ne'e ita-boot nia sirkulár atu dehan dekanu sira mak ezekuta, mós la'ós estudante mak ezekuta. Estudante nafatin halo nia papél tuir três pilares akadémika. Tanba ne'e ita-boot ninia ezekusaun, ita-boot ninia sirkulár ba ami sei la ezekuta ida-ne'e. Segundu, hakarak responde mós ba iha reitór ho dekanu no estrutura universidade katak ligadu ho asaun ne'ebé maka estudante sira halo. Asaun pasífika ne'ebé estudante sira halo iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, ne'e asaun ida-ne'e loos, i asaun ida-ne'e dentro koridór regulamentus interna sira maka prevalese ita-nia universidade. I na realidade, Tribunál Primeira Instánsia Dili, liuhusi juíza singulár, liberta arguidu sira por razaun aktu ne'ebé arguidu sira halo la preenxe rekizitus krime. Tanba ne'e atu dehan katak asaun ida ne'ebé asosiasaun akadémika no estudante sira halo, tribunál liberta, tanba la iha asaun ida ne'ebé preenxe iha presupostu do crime. Tanba ne'e, Tribunál Primeira Instánsia, liuhusi juíza singulár, liberta totál arguidu sira ne'ebé halo asaun pasífika. Tanba asaun ne'ebé asosiasaun akadémika ho estudante sira halo la preenxe presupostu krime, no asaun sira-ne'e la'ós krime. Tanba ne'e tribunál lidera. Ita hotu hatene katak, iha ita-nia Estadu RDTL, Konstituisaun mak boot liu. Tanba ne'e atu informa ba magnífiku reitór, ho estrutura inklui dekanu sira katak, la iha ema ida maka atu julga estudante sira katak aktu ne'ebé estudante sira halo. Tanba, tuir ita-nia Konstituisaun, desizaun tribunál nian, ne'e kumprimentu no obrigatóriu, prevalese i aas liu desizaun autoridade hotu-hotu nian. Signifika katak asaun ne'ebé estudante sira halo, dekanu estrutura universidade la presiza tan halo prezunsaun oioin, prezume oioin, analojia oioin. Mas tuir Konstituisaun, desizaun tribunál nian aas liu, no liuhusi Tribunál Primeira Instánsia liberta detidu sira tanba promosaun ne'ebé mak Ministériu Públiku halo ba arguidu sira la iha fundamentu ba iha krime nian. Tanba ne'e arguidu sira hetan liberta totál. I hakarak mós korrije uitoan ba magnífiku reitór, ba dekanu sira ne'ebé mak sai protetór ba iha magnífiku reitór, inklui estrutura sira katak, tenke entende didi'ak ita-nia kódigu konduta, regulamentu interna sira maka prevalese ita-nia universidade. Se lae, ita fó paresér sala, no fim halo estudante sira vítima, liuliu aktu sira ne'ebé estrutura universidade halo, hamutuk ho estrutura, inklui hamutuk ho dekanu sira halo, hasoru estudante sira. Tanba ne'e husu para ke estrutura universidade, dekanu sira tenke entende didi'ak saida mak kódigu konduta no regulamentu sira maka prevalese ita-nia universidade. I hakarak mós aproveita oportunidade ida-ne'e, hakarak hato'o ba iha komisárius PNTL, atu orienta Polísia Nasionál Timor Lorosa'e, PNTL sira, atu ezekuta orden tuir lei, no atuasaun hotu-hotu tenke respeita ba iha direitus umanus. Tanba atuasaun polísia nian mai iha kampu sentrál UNTL, ne'e fora da área kobertura. Wainhira kuandu ita halo aprosimasaun ho polísia, polísia hatete dehan katak lei ne'e ami lei hotu tiha ona, tanba ne'e mak ami mai. Mas no fim, tribunál rasik, ne'ebé órgaun aas liu ko'alia justisa, liberta arguidu sira. Signifika katak, komisárius PNTL tenke orienta didi'ak membru PNTL para ke halo asaun respeita ba direitus umanus. I segundu katak, hakarak ko'alia katak, atuasaun polísia nian mai iha Universidade Nasionál ha puramente hatudu katak autoridade PNTL la komprende lei no orden. No fim, ezekuta sala i aat liután konsidera karta reitór nian hanesan orden. Ke ita kestiona loos kapasidade PNTL nian. Tanba ne'e, komisárius tenke orienta didi'ak PNTL para ke atuasaun hotu-hotu tenke tuir de'it lei no orden. Segundu, atu hatete katak atuasaun polísia nian iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e ne'e viola regulamentu interna universidade nian, tanba Polísia Nasionál Timor Lorosa'e tenta halo interferénsia ba estudante sira-nia ezijénsia. Estudante sira-nia ezijénsia ne'e problema interna ke rezolve tuir dalan administrativa. Polísia labele mai fali halo interferénsia ba estudante sira-nia problema, i ke ameasa estudante sira katak tenke loke fatin, tenke rezolve ho dalan ida-ne'e. Polísia nunka mais iha baze ida ke permite ba sira para halo interferénsia ba problema estudante nian. Segundu mós atu dehan katak aktu polísia nian ne'e viola direitu fundamentál estudante sira-nian, liuliu iha liberdade de espresaun no liberdade de manifestasaun. Tanba estudante sira uza autonomia kampus hodi hato'o sira-nia ezijénsia, maibé atuasaun polísia nian viola direitu estudante nian, liuliu direitu fundamentál sira ne'ebé maka previstu ona iha ita-nia Konstituisaun RDTL, garante direitu fundamentál estudante sira-nian, maibé atuasaun polísia nian iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e viola tebes direitu ida-ne'e. I atu husu mós katak, husu ba Ministériu Interiór atu halo kapasitasaun ba PNTL sira, atu ezekuta lei no orden ho profisionál, no husu mós ba iha unidade jurídika ka departamentu jurídiku iha PNTL, atu kapasita PNTL sira, para ke depois sira-nia atuasaun tenke tuir lei i labele viola estudante sira-nia direitu iha kampus. Aat liután, PNTL uza arma para baku estudante sira no ameasa estudante sira. Ida-ne'e proibidu akontese iha kampus. Ne'e labele. Tanba ne'e husu PNTL para ke labele tan pratika ita-boot sira-nia aktu iha kampus. Ida-ne'e la saida. I depois segundu, i ba iha saida nian, ami mós hakarak husu apoiu nafatin ba iha PDHJ, atu kontinua foti pozisaun sira ne'ebé pró ba iha aktu estudante nian, no foti pozisaun sira ne'ebé maka respeita ba iha direitus umanus. Tanba atuasaun PNTL nian mai iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e dala barak ona, beibeik ke sira tenta atu halo interferénsia ba estudante sira-nia ezijénsia, ba estudante sira-nia problema, wainhira estudante sira husu ka ezije ba estrutura universidade nian. Tanba ita hotu hatene katak kampus ida-ne'e iha nia autonomia rasik, maibé estrutura universidade halo karta ida ne'ebé ke la merese, ke la reflete ba sira-nia profesór doutór, loloos ita rezolve interna ita-nian, maibé sira tenta halo ida-ne'e, para ke depois hetan infiltrasaun husi PNTL, no halo agresaun hasoru estudante sira. I hakarak mós agradese ba iha sosiedade sivíl, i hanesan HAK, ne'ebé apoiu tebes estudante atu ko'alia lia-loos no direitu estudante sira-nian. Hakarak informa ba PDHJ, ba HAK, katak asaun ida-ne'e la'ós hotu iha ne'e, mós ida-ne'e nu'udar pasu primeiru, por razaun ida katak ita-nia kalendáriu akadémiku besik ona ita férias, mós asaun ida-ne'e ita sei kontinua, tanba ne'e husu para ke ita-boot sira nafatin akompaña prosesu ida-ne'e to'o nia fin. I hakarak mós agradese ba iha kolega mídia sira hotu, ne'ebé inísiu ho ita-boot sira-nia prezensa, para ke levanta isu ida-ne'e, para depois públiku hatene saida maka akontese iha universidade. Tanba ne'e, lori Civitas Akadémika nia naran ami-nia agradesimentu ba kolega mídia sira, para ke depois lori informasaun sira ba iha públiku ligadu ho problema maka akontese iha ita-nia universidade. I agradese mós ba kolega sira hotu-hotu ne'ebé preokupa asuntu ida-ne'e. Ita-boot sira tenta ko'alia ho estrutura asosiasaun para ke asuntu ida-ne'e ita nafatin ko'alia. I liuliu wainhira estrutura ho kolega estudante sira hetan detensaun husi PNTL, ita-boot sira nafatin kontinua asaun. Ne'e hatudu katak asaun ida-ne'e ita hotu pertense, ita-boot sira nafatin hola pozisaun, maske ita-boot sira la'ós Senadu, Maibé atu dehan katak asaun ida-ne'e la'ós Senadu nian, asaun ida-ne'e UNTL tomak nian, tanba ne'e ita-boot sira nafatin konsisténsia ho saida mak ita halo, i ba oin ita sei kontinua nafatin ho saida mak ita halo. I ikusliu hakarak lori kolega sira ne'ebé hetan libertasaun husi tribunál, ho sivitas akadémika UNTL, i estudante hotu nia lian, hakarak agradese ba iha doutór Aquino, advogadu privadu ida ne'ebé fó asisténsia legál gratuitu ba estudante sira, bainhira estudante sira halo asaun pasífika iha universidade. Tanba ne'e, doutór Aquino, ami-nia saudasoens ba ita-boot, ami-nia kontinénsia ba ita-boot, para ke ita-boot nafatin fó asisténsia ba estudante sira, ba povu nia oan ne'ebé kbiit-laek. Ita hotu hatene katak ita-nia maun, ita-nia doutór ida-ne'e ema advogadu privadu, mós nia fó asisténsia gratuitu, i ke husi ninia defeza, ita konvense, no fim, tribunál, liuhusi juíza singulár, liberta arguidu sira, tanba la iha krime ida maka arguidu sira halo. I ikusliu hakarak informa ba iha sivitas akadémika UNTL tomak, ita iha ona ámbitu ida feriadu, parese balun iha foho, balun iha uma, balun iha kampus, mós nafatin konsolida ita-boot sira, konsolida ita-nia an, hamutuk ho asosiasaun akadémika, tanba lakleur tan, ita sei foti pozisaun ida ke sériu, hanesan saida mak ita la'o ona, ita presiza hatene ita-nia direitu ba iha osan kaixa UNTL, tanba agora daudaun, ita-nia infraestrutura la'o hakdasak loos, kaza de bañu ita sulan feto mane hamutuk iha hariis-fatin ida, maske ita ko'alia kona-ba kampus saudavel, kampus seguru, proibidu ba iha asédiu seksuál, mas ita sulan feto mane hamutuk iha kaza de bañu. Asaun sira-ne'e hotu, husu ita-boot sira, kuidadu ita-boot sira-nia an, kuidadu ita-boot sira-nia saúde, para ke lakleur tan, ita sei halo asaun pasífika hasoru universidade, para depois ita tenke to'o sínteze ida katak ita-nia direitu ne'e esklaresidu, i sé de'it ke tenta atu korta, i sé de'it tenta atu hapara ida-ne'e, ita hotu-hotu iha lei nia okos, tenke kumpre prosedimentu hotu-hotu mak ne'e, ita tenke simu nia konsekuénsia. Tanba ne'e ba sivitas akadémiku sira labele ta'uk, para depois ita hola pozisaun, ita kontinua ezije ita-nia direitu. Iha kampus, ita labele tolera aktu sira ameasa, aktu sira ditadura, aktu sira rejime Suharto nian, Salazar nian ne'ebé gosta ameasa ema, husu ita hotu konsistente, para ke labele ta'uk ba ida-ne'e, no ita nafatin ezije ita-nia direitu. I husu mós ba iha ikusliu, i lori estudante sira-nia naran, hakarak hato'o ba estrutura universidade, liuliu magnífiku reitór ho nia estrutura tomak, katak labele kontente ho detensaun ne'ebé polísia halo ba estudante sira. Ita-boot sira keta hanoin katak polísia detein ona, ita-boot sira kontente ho ida-ne'e. Mós dala ida tan, ita-boot sira keta kontente ho ida-ne'e. Ita hotu-hotu tenke tuir lei, regulamentu sira mak iha ita-nia universidade. Tanba ne'e, estudante nia parte kumpre ona, mós keta haluha katak ita-boot sira rasik mós sei simu konsekuénsia ne'ebé iha. Tanba ne'e labele kontente ho detensaun ne'ebé maka polísia halo ba estudante sira, labele kontente ho agresaun fíziku sira ne'ebé polísia halo ba estudante sira. Mós keta haluha katak ita-boot sira mós sei simu ita-boot sira-nia konsekuénsia, tanba ita hotu-hotu iha lei nia okos, ita kumpre de'it ba iha kestoens legál sira maka iha ita-nia universidade. Tanba ne'e ida-ne'e mak ha'u hanoin, ha'u bele esklarese ba públiku relasaun ho detensaun ne'ebé maka polísia halo, inklui ba iha asaun pasífika sira ne'ebé maka durante ne'e ita halo. Tanba ne'e mak ha'u bele informa, karik iha kestoens ruma ne'ebé média koloka, bele kontinua. Entaun, ba oin ne'e saida mak ita-boot sira sei halo atu nune'e bele rezolve lalais problema ne'ebé maka daudaun ne'e estudante sira iha? Di'ak, relasiona ho asaun ne'ebé maka asaun akadémika halo, estrutura universidade tenta ignora, liuliu la konsidera ezijénsia ida-ne'e, mas hakarak informa katak pozisaun asosiasaun nian klaru, se sira la rezolve iha tempu badak, asosiasaun akadémika sei kontinua halo asaun pasífika, halo asaun greve, ke ne'ebé tuir kódigu konduta hatete, ne'e direitu estudante nian ba iha asaun pasífika no greve. Foin lalais, ita sabe ona reitór nia fatin, foin sabe de'it ho korrente, mas la kleur tan ita sei halo boot liu ida-ne'e. Tanba ne'e, la rezolve, ita sei halo, i dala ruma mós estrutura sei la'o sira. Se sira la rezolve, ha'u introdús ne'e katak dala ruma mós sira sei la'ós estrutura tan. Ya, ohin mós ita-boot introdús katak estudante livre ona husi parte polísia ne'ebé, ita-boot mós fó konsekuénsia ba ita. Mais ou menus konsekuénsia saida maka Sin. Di'ak, hakarak introdús katak husi parte estudante nian, maske detensaun ida-ne'e loloos labele, mas magnífiku reitór tenta halo, para ke depois atuasaun polísia nian halo estudante sira vítima. Tanba ne'e, konsekuénsia ida ke ne'e tenke simu maka, ne'e tenke responsabiliza ba kazu sira ne'ebé maka polísia halo hasoru estudante, i ke husu ba Konsellu Jerál, deskulpa, Konsellu Dixiplinár, para ke foti sansaun imediata ba magnífiku reitór, tanba husi magnífiku reitór nia desizaun halo estudante sira vítima. Tanba ne'e husu para ke Konsellu Dixiplinár tenke foti medida ruma hasoru magnífiku reitór. Tanba tribunál rasik hateten katak liuhusi juíza asaun ne'ebé mak estudante sira halo la iha indísius krime, la prenxe rekizitus krime. Signifika katak detensaun 72 horas, inklui agresaun sira ne'ebé mak durante ne'e sira halo, magnífiku reitór tenke responsabiliza. Se nia la responsabiliza, tuir lei, ita iha dalan para ke nia mós tenke simu nia konsekuénsia, hanesan saida maka estudante sira simu ona. Viva estudante UNTL! Viva! Abaixo campus fascista! Abaixo! Abaixo reitor estúpido! Abaixo! Viva povo maubere! Viva! Viva estudante akadémiku! Viva! A luta! A luta! Segura rame-rame.